Governu sei prepara fatin ba negosiante sira iha área Bidau Akadeiru Hun. Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Gregório Saldanha, hato'o lia hirak ne'e relasiona ho deklarasaun negosiante sira iha Bidau Akadeiru Hun katak sira prontu atu koopera hodi sai husi fatin refere no husu governu atu kria kondisaun ne'ebé dignu. Ne'e, ha'u dehan ona katak ami sei, ohin rasik, ami sei halo servisu ruma atu identifika iha kondisaun ruma ka lae. Portantu, ha'u la diretamente hatete bele ka labele, maibé atu hatene tanbasá, hanusá, se ita rezolve tanbasá ne'e, hanusá, ba rezolve hanusá, ne'e? Portantu, iha kondisaun ruma ka lae, buat sira-ne'e ami sei haree took, antes ha'u esplika dook liu, ha'u presiza rona tan buat sira-ne'e hotu pakote ida, muda ema ba, atu halo sira fatin ne'ebá, tanba sira mak muda ne'e, kondisaun iha ona ka lae, ami sei haree. Antes ne'e governu deside ona atu muda hotu negosiante ne'ebé sei kontinua fa'an sasán iha fatin públiku sira ba merkadu Manleuana no Taibesi. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2018, bandu sidadaun sira atu halo negósiu iha espasu públiku sira iha sidade laran. Ekipa kobertura, GMN.